Agiye mu kabare akarya brochette n'ibitoki n'ibiyeri, aca yitahira, kuko nta mwana avuga ngo ntiwasumye, nta mugore amubaza ngo zana ration. Vyamunaniye no kuzana umugore, mugakirirwa aravuga yamuhe. None mbwira, nk'uwo ni iki yohanura Abarundi ya adashobora no kumenya ingene ration itangwa mu muryango, ata mwana mwishuza ngo zana amahera y'ishuri, nta mugore amubwira ngo ntiwazanye ration? Nta iyo umuntu yananiwe kubaka urugo rwiwe yo kubaka Uburundi. Je navuze nti je ngira ndabe ubu muntu uwo ari we, ncasanga nta kintu na kimwe wovuga ngo yarakoreye Burundi yokwirata kuva avuka, kuko nawe yari yakoze muri banki Interbank, bamwirukanye kuko ataca amaze, baramwirukana bamukurayo, aca ahungira muri bimwe bita société civile kugira ngo yerekane ko ari igihangange. Aca akorana n'abakoroni, arakorana n'abakoroni mu batuvuruza mu 2015. Murazi ko yari akorana n'abakoroni. Hanyuma rero none ntabeshejweho n'iki kwaba mu nzu nziza? Kandi afise nk'abanyezamu 10 ngo bamucunga. Ni igihangange kandi arabahemba. Abahemba amahera akuye he? Uzawumva ngo nta gitoro gihari, agendera mu modoka, agikura he? Ko ntaramubona ariko agenda n'amaguru ngo nabuze igitoro, agikura amajahe? Ngo nta gitoro neva yazanye, ntaco amaze. None ko atagenda n'amaguru, igitoro agikura he? Ijya modoka yiwe amahera yayiguze yakuye he? Ko nasanze ikintu afise, we wazi ngo iterambere no kugira akabare. Afise akabare, nta n'umuriyoni wo kwinjira mu kabare kiwe kari hajya Ingozi nawe akabonye. None igitoro agikura hehe? Kubera ni bibiri: ni umusuma, cyakoresha amahera y'abakoroni. Ni bibiri, kuko umuntu ataca akora yo kwerekana ko yakorewe amahera aba ari umusuma. None ko atagwaye kwashi, ko namubona yambaye ikirato gisize, ko yambaye costume, ayikura amaja he? Ibaze umuntu yavuze ngo yishima, ngo ararima, ngo arimisha amahera y'igihugu, ngo ibiryo igihugu nivyo akoresha. Umve, ntuze ngo BPR kirazira kuja kuraba imirima y'abenegihugu. Ntavyo mwumvise? Rega bivugiye ku maradiyo, ku bimenyesha amakuru, ngo BPR ngo yirirwa kuja kuraba ngo iyo mirima, ngo kuguma mu biro, ngo imodoka ngo ugasanga ngo y'igihugu ngo bamuhaye ngo yayimaze, ngo yaheze, ngo nta mwaka imaze, ngo kubera yagiye kuraba imirima. None BPR ajejwe iki? Kwicara mu biro? Waracari muri ya mvugo y'igikoroni, kuko niwe bamukoresha. Camubwira umuntu nasanze yarananiwe no kubaka urugo rwiwe yoshobora kutubwira ikintu c'iterambere mu Burundi? Ngabo babahanuzi rero, urumva umukuru w'igihugu ntaco amaze, mugaca ndamwerekane je maze umwaka ntari ivyo nsumye, agaca babara ishavu. Ya shetani rero, dayimoni niwikoresha ngo burya butare ngo ntabeshe, ngo nta kirimwo, nta kizovamwo. Naho bivuga afise ishavu ringana gute rero, urabona ko ari umugwanyi ingene ababaye. Urumva ubwa mbere avuze ko mu Kirundo, Murehe, nta butare buriya. None mubonye bushotse, araca avuga yamuhe, nta kirimwo, nta kirimwo. Kubera iki? Wewe usanga hariho umutego yari yarateze ko Abarundi tuzokuba turi abakene. Naciye nibuka Senibarati ntuzeye Nehemiya. Nehemiya agiye kubaka igihugu, agitanguye, hariho uwitwa Senibarati na Tobiya barasaze, baraberwa, bati uwo muntu yubaka igihugu n'uwahe? Kubera iki? Ya madayimoni aribagira ko Nehemiya yakoreshwa n'Imana. Barasara, bariyubakira, babonye vyubatswe, naho ngo babirya, ngo n'indege ngo yobikutera umugere, ngo vyoca bihenuka. None nababonye amakontenera y'ubutare ariko aragenda, ngo babirya, ngo ni zéro. Kubera iki? Ni dayimoni mukoresha, ni Sanibarate, ni Tobiya agahenda Abarundi. Umuntu yananiwe no kuzana umugore, urazi imyaka afise, ko ari umugabo, niyubake urugo tubone. Nawe abona umugore amubwira ngo urazana ration, aba umugabo nawe mu rugo. Umuntu imyaka afise yazigera ingana. Ikiburira nikiburirane. None umuntu w'umugabo asaza yananiwe kubaka urugo rwiwe, arafise amajambo abwira Abarundi? Muri Bibiliya handitse ngo uwudashoboye gutunga umuryango wiwe yotunga abandi gute? Oya, mbwira, umuntu atunze inda yiwe gusa yomenya ingene inda z'Abarundi zikwiye gutungwa gute? Arafise icigwa yoha umukuru w'igihugu? Jewe umunsi umwe nzoja kumuraba nti ngo ntembereze mu migambi yawe turabe, naje gutembereze mu yiwanje. Ahantu bari n'ababaza bati: "Noneho uronka umwanya gute wo gukora we mu mirima yawe?" Erega hariho ikintu bita kugabura akazi. None jewe sinzoheza manda, naheza manda azotahaye, abana banje bazobaho gute? Narashaje, nararenganye. Dutegereza gutegura aho abana bacu bazoja. Mugabo we ariko ategura aho agatwe kiwe apfuye bizaba biheze vyose, tuzomuhambana ikara. None yoreka kugira inzigo abonye turiko turonderera ingene Abarundi bose barya, bakaryama, bakanezerwa mu gihugu cabo c'amavukiro.